Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, i te rewanga o Matariki i te pae, kua whakarewehia hoki ki Pae Papori he momo wairehu hikoreti e mau nei i te ingoa o Matariki. E mahuta ake ana Matariki i te paerangi huri noa i Aotearoa hei tohu i te wā huritao o te wā whakahou me te wā whakanui. Ā, 15 ngā ringa toi nō te whānuitanga o Te Tai Tokerau kua tōpū tahi ki te pē o Te Whairangi ki te whakaatu i wā rātou mahi hei whakanui i a Matariki. Nō reira, kei te ope o Matariki e mātakitaki mai nei te karere i tēnei rā, tēnā koutou katoa, nau mai. Kei te rere te whakatūpato i a Araraurangi Aotearoa ki te marea, tērā pea ka takaroa ngā rerenga ki Te Whanganui-a-Tara, inarā hoki kei te haukerekerehia te upoko o te ika e te huarere i tēnei wā. Kāre hoki pea i au te moe a ngā tāngata o Te Wairarapa inā pō, i te whakaoreoretanga anō o te takiwā e te āwhā. E rua wiki noa nei kua pahure i te huarere kino i haupatupatu rā i taua rohe, ā, he piriti i waipuketia, he kāinga i mokepuihitia. Kei te whakapai anō ngā tāngata o tēnā hapori, o tēnā hapori i ngā aneatanga o te wā ki te rohe, e kaha mākū taritari ana hoki te whenua i te ua marangai inā pō, kua utaina atu he whakatūpato taumata karaka ki ētahi atu rohe o Te Ika a Māui tae atu ki te waru karaka a te pō nei. Nā, hei tēnei wiki i whakanuia ai te mātahi o te tau, ā, koia te tau tuawhā kua whakanuia ōkawatia nei ki Aotearoa. I te rewanga o Matariki i te pae, kua whakarewahia hoki ki Pae Papori, he wairehu hikoreti e mau nei i te ingoa o Matariki. Hei tā Rangi Mātāmua, he tānoanoa kē tēnei i te tapu o te kāhui o Matariki. Anei te pūrongo a te Ōkiwa McLean. Tērā Matariki e ārau ana i te pae, engari tērā te auahi te rehu mai nei. Ko au kei te whakahē. He wairehu hikoreti motuhake mō Matariki, i hangaia e te kamupene o Salty World ki Amerika. I pāmamae ahau. Tēnei momi Ka patu i ngā whēkau, i ngā pūkahu, ā, pūkahukahu o te tangata. Koia rā te tohu o te tauhou Māori e maharatia ai te mūrau a te tini, e mānawatia ai te wenerau a te mano. He kaupeka o te tau e aro nui ana ki te oranga me te hauora o te tangata. Ka rau te kite i te oranga i roto i tēnei, i tēnei āhuatanga, i tēnei mahi, i tēnei kai. Mārama pū ana te tohunga kōkōrangi nei ki tāna e whakahē ana, ehara ko te hunga kai wairehu. E ka rau te pīrangi haukoti i te hunga whakanui, whakatairanga rānei i a Matariki, mēnā he kaupapa ora, mēnā ka hāngai ki ngā mātāpono o te kaupapa. Mēnā he kaupapa Mahi moni, engari ko te oranga o te tangata te tūāpapa, e kore au e whakaae. Ko te tau tuawhā tēnei i ōkawa ai te whakanui i te mātahi o te tau ki Aotearoa, ka mutu ehara koinei te wā tuatahi kua pēneitia te ahurea Māori e tauiwi, he whakamaharatanga nui, he tohutohu nui hoki. Tēnei mea te tauhokohoko, ehara i te hōriri. Ētahi wā ka haere ngātahi te tauhokohoko me te whakaaro Māori ki au. O tātou tīpuna i mōhio rātou i ō rātou wā ki tēnei mea te tauhokohoko. Ka mahi, ka haere, ka heri kai mai i te tuawhenua ki te moana ki te Ā, ki te iwi noho tātahi. Ana ka hoatu ngā kai o, o te ngahere, ā, ka tīkina ko ngā kai o te moana ka whakahoki atu, ā, ki tuawhenua. I toro atu a Pūkāea ki a Salty World kia uia mō te take nei engari auare ake. Koirā taku whakatūpato, me mātua mōhio te tangata ki a Matariki i mua i, i tana, ā, tīkina mai te kaupapa hei kaupapa whakatairanga i ā rātou mahi. Nō reira kia tūpato tātou, ā, kei te tānoanoatia te tapu o Matariki. I ngā iwi o te motu e pōhiri ana i te tauhou Māori, ko ngā āwhero o Rangi Mātāmua kia hinātore te māramatanga, kia mau hoki te tapu o Matariki, haere ake nei. Te Okiwa McLean. Pukaea. 15 ngā ringa toi nō te whānuitanga o Te Tai Tokerau kua tōpū tahi ki te pē o Te Whairangi ki te whakaatu i wā rātou mahi hei whakanui i a Matariki, otirā, i te whakapapa, te tuakiritanga me te tīmatanga hou. Nā Molly Goldie i whakarite, ā, ko te whāinga ia kia whai wāhi ngā hapori o Te Tai Tokerau ki ngā ringa toi Māori. Kia tahuri ake tātou. E hui tahi ana ngā ringatoi o Te Tai Tokerau ki te whare whakairi toi nei i te Pēwhairangi, hei whakanui i a Matariki. Te Kohinga Mate Katoa was a natural fit, a collection for everyone. It celebrates diversity, um, inclusion and working together. E 15 ngā ringatoi kua whakairi i ngā mahi toi. Ko te kaupapa matua ko Matariki. Kei roto i ngā mahi toi, a ko te arotake i te tau kua hipa, ko te whakarite i te tau e tū mai nei. I got three paintings on show tonight. Um, they all stemming from whakapapa, um, identity, um, learning about our connections to our tūpuna. One of them is called Te Ara o Matariki, which is a um, person riding a whale with Matariki stars. So that's all about um, like ancestral connections to whales, like how we're connected to whales and the moana, um, and just how the I'd say Matariki, night sky, and the sunset is joining to new beginnings, which is all about Matariki too. Nā te kaiwhakarite, nā Molly Goldie i kawe te whakaaturanga mai i a Urupukapuka ki tuawhenua. Ko te whāinga, kia māmā ake te toro atu a te hāpori ki ngā mahi toi a ngā ringatoi o te raki. I put the call out a couple of months, oh, three months ago uh, to my core group of artists that supply the island and told them what I was hoping to achieve by coming to the mainland. Um, and as soon as I secured a space, I had 15 uh, reach out to me and tell me they were in. On the island, um, it has a different presence. It's a really special place, um, and it's a beautiful place to welcome people from overseas. This is probably more connected and having a lot of whānau and friends here now is kind of, um, yeah, it's a little bit closer to home, even because it's on the mainland, I guess. So I've been a jeweller now for 30 years, and I've been concentrating on what I'm doing up here in Northland, which includes also uh, supplying work to uh, the lovely Molly Goldie, who has opened this space. Just love making jewellery. E ai ki ngā ringatoi, he whakaaturanga tēnei e hakanui ana i te tuakiritanga, te whakapapa, me ngā kōrero tuku iho. I've always been creative, like ever since high school, like love painting, anything creative. Um, but we lost our brother a few years ago, and he always told me to push on through. So once he passed away, it kind of gave me the leap to be like, man, you just got to try because you never know what's going to happen. So um, doing that for my brother. This is this is what they do. This is they put their they put their soul on the line, and what better exhibition would there be to have than a Matariki inspired celebration of that. Mā te tautoko tētahi i tētahi, ka toitū tonu ngā pūrākau me ngā toi Māori mō ngā reanga e heke mai nei. Alicia Coulter, Te Kukupa. E te iwi, ā muri ake i ngā whakatairanga ka tahuri ake tātou ki te kōrero ki a Aperehama Edwards nō te Pāti Māori e pā ana ki ngā kaupapa o te wā. Hoki mai ki te karere, ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei rā ko Aperehama Edwards o Ngāti Wai me te Pāti Māori. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe, otirā e mihi ana ki te hunga e mātaki mai nei i a tāua. Ka pai, ka pai. Kātahi anō koe e te rangatira ka hoki mai i Hawaiki tumu te warowaro i ngā Kuki Airani me kī, he aha i reira? I reira tētahi hui nui hakahirahira, te 60 tau o te Ui Ariki. Nā reira i hakanuia e rātou, ka mutu i reira tahi tētahi huihuinga o te hunga kaingākau ki te tautiaki i te taiao, i te taiao moana. I reira tahi ētahi o ngā mana nui o Te Moana-nui-a-Kiwa tae rawa ake ki Te Arikinui, i huihui ngātahi hoki rātou. Nā, ko hau tētahi i tonoa kia haere, nā runga anō i waku mahi i roto i ngā tau ki te tautiaki i te moana, otirā ki te hakaputa i tētahi reo mō ngā tupua o te moana, arā ngā tohoraha. Te taiao o te moana e hoa me te taiao o te rangi kei runga ake i a tāua, ko Matariki ia tēnei, puanga rānei ki ētahi. Tēnā he aha ō mahi hei whakanui i tēnei wāhanga whakahirahira o te tau? Ea, kātahi rā te taima busy o te tau mō, mō tātou te, te iwi Māori. Ahatia e mea ana he hororei, e hoa, ia ata, ia ata ka maranga moata ngā Māori kia putaputa ki ngā hautapu me ngā hui. Me puta ka tika. Ka nui rā taku hari ki tēnei āhuatanga, ki te ana hau e, mō te wahanga ki ā tātou tamariki, ki ā tātou mokopuna, anō ki a rātou kua pēnei mai noa. Ā, nā reira ahau e tino hari atu nei. Ka pai. Tāua, tāua ki te. Hoi nō mātou taku whānau, pērā, āe. Kōrero. Ā, hoi nō tā mātou mahi he torotoro i aua kaupapa, ā, ngā kaupapa whakanui, ā, i a Te Matariki. Āpiti atu, he nui anō ngā hui mate i tēnei taima o te tau. Ā, me ana te kōrero, koia anō tēnei te taima kia mahara ki te hunga kua potopoto atu ki te pō, Ā, nā reira e haere ngātahi ana tērā āhuatanga anō hoki. Tēnā koe, tēnā koe e te rangatira. E hoa, ā, ki te ao tōrangapū, he aha ngā mahi kei te Pāti Māori i tēnei wā nei, ā, e koke kaupapa ana, e koke whakaaro ana, he aha, he aha ngā mahi a te Pāti Māori i tēnei wā nei? E, e, e haere tonu, e ū tonu ana ngā mahi, he nui ngā mahi. Ā, Tino poke ana e te mahi, te whakakotahi i a mātou, otirā te kōkiri, te torotoro kia hakarongo ki ngā hakaaro a te iwi hei kawe mā mātou. I roto i ēnei wiki tā mātou mahi he āta noho tahi ki te whakapakari i te whanaungatanga i waenganui i a mātou anō, otirā he torotoro i te rohe, kua waipuketia mātou ki te aroha, ki te tautoko a te iwi nui tonu. Nā reira ahau e mihi atu ana ki te rahi, kua hīpokina mai te aroha ki runga i a au, otirā kua tautoko nei i a au. Kei te rongo koe, kei te rongo rānei koutou i te pikinga o te wairua o te tautoko ki a koutou ināianei Aperehama? Kei te, kei te rangirua tonu rānei ngā whakaaro o te iwi Māori, otirā o te iwi pōti ki a koutou ki te Pāti Māori i tēnei wā? He aha te wairua e rongo ana koe? E, e rongo ake ana i te tautoko, e rongo ake ana hoki i te aroha, e rongo ake ana i te whakapono ki te kaupapa, otirā i te hiahia kia, kia Māori te tū, kia Māori te kawe i ngā whakaaro a te Māori i roto i tēnei tūāhuatanga. Āe, kei konā tonu ērā pāmamaetanga, ērā ngaukino, engari ki taku titiro, ko te nuinga e aro whakamua ana kia i roto tonu i te aroha, i runga tonu i te hakapono ki ngā pūtaketanga mai o te kaupapa, otirā tēnei whare mārohirohi, tēnei whare rangatira o te Pāti Māori, nā ngā mātanga o te ao Māori i waihanga hei whakamarumaru i ō tātou manako. Ka mutu kua ahatia tō tūranga hei heamana o Ngāti Wai, kua whakarerea e koe, kei a koe tonu rānei i tēnei wā nei, he aha te kōrero mō tēnā tūranga ōu i roto o Ngāti Wai? Ā, hoi nō, tuatahi ake ka tino mihi ki taku rahi o Ngāti Wai, ko te wahanga ki te, ki taua tūranga kua pīkauhau i roto i ēnei tau, Ā, kua riro mā tētahi atu, ā, mā tētahi atu o aku whanaunga hei kawe mō tēnei wā, ā, tāria kia pau ngā pōtitanga, ā, ka whiriwhiria mai, ā, mātou me pēhea. Ā, nā reira koirā ngā hakaritenga mō tēnei wā, kua riro i a Rōpata Taimona, ā, nō roto mai o Ngāti Wai tonu, māna e he kawe, ā, mō te iwi, ā, taihoa ake kia pau ngā pōtitanga, ā, ka whiriwhiri anō mātou me pēhea. Ka pai e hoa e. Ngā mihi nui o te wā Matariki, otira o te wā o Puanga ki a koe, ki a koutou, ko tō whānau e hoa, me te aroha nui ki runga ki a koutou katoa i tēnei wā whakahirahira o te tau. Apereahama Edwards o Te Pāti Māori, tēnā rā koe e hoa. Tēnā koe. Kāti e te iwi e, mahuta ake ana a Matariki i te paerangi huri noa i Aotearoa hei tohu i te wā huritao, i te wā whakahou me te wā whakanui. Kei te piki haere te tautokohia o Matariki ia te tau, ā, ko tōna ihomatua, ko tā te motu kimi ara hou hei whakanui mā te tokomaha i ngā rerenga mai o te mātahi o te tau, kei a Mārena Mane te pūrongo e whai ake nei. Te hau tapu e rite ki te kainga o Matariki. Ka ara ake a Matariki, ka ara ake anō ngā kōrero. Hei tā te mātanga arorangi Māori, e whakawhānui haere ana ngā mātauranga mō Matariki nā ngā kōrero hou e puta mai ana i ngā iwi huri noa. Ia te tau ka puta mai he kōrero hou, he kitenga hou, he whakaaro hou. Ā, tēnei mea te mātauranga Māori, āe tētahi wāhanga, ā, he, he titiro, ā, whakamuri, ā, ki ngā mahi a ō tātou tīpuna, engari tētahi wāhanga he titiro ki te ao e noho nei tātou, me te anga whakamua ki te āpōpō. Hei tāna anō, kua tae rawa a Aotearoa ki te wā e whakanui ana i a Matariki i runga i te āhua i tūmanakohia e ia i mua. Kua roa nei au e whakaaro ana, āe, kua tutuki te wāhi ki a au. Kua tū te kaupapa, me te ora hoki o te kaupapa. Taku, kei te kite atu au mai tētahi pito o te motu ki tētahi pito, he nui ngā kaupapa whakanui i a Matariki, ā, whakanui hoki i tēnei mea te mātauranga Māori. Engari waiho mā te reanga hou, kei a rātou te tikanga, ā, ki te āhua o te kaupapa haere ake nei. Āpōpō ka manaaki a Ngāti Whātua Ōrākei i ngā whakahaeretanga ā-motu mō Matariki ki Takaparawhau, he iwi kua roa e whakahaere ana i ngā hautapu mō Tāmaki whānui. Ko te whakataukī me kī i tīkina mai e te iwi ko Matariki Herenga Waka, i ahu mai te kōrero Tāmaki Herenga Waka. Ko te wairua o te kōrero nā, ka taea e tātou te tangata ahako nō hea, ahako ko wai, te kimi i ngā tūhonotanga ki tērā kāhui whetū me ngā kōrero kei roto. Hei tā te kaihautū auaha a Ata Papa, ko Matariki ki te manawa te kaupapa e whakakipakipa ana i te tāone mā ngā ara hikoi o te pō me ngā mahi toi i waihangahia e Ngāti Whātua Ōrākei. Nō rātou te mahi ki muri i ahau, ko Tūhono tērā, ā, he kōrero mō tō rātou waka, a Mahuhu ki te Rangi. Ka tīmata ki konei, ki te komititanga, ā, ka mutu ki Mahuhu ki te Rangi, ā, kei waho o Spark Arena, ā, kei tērā taha, kei te Tōangaroa. Hei tāna anō hoki, kua 20 tau te Kaunihera o Tāmaki e tautoko ana i ngā kaupapa whakanui i a Matariki. Te tūmanako nui, ā, i te wā ka hoki atu rātou ki ō rātou kāinga, kua whānui ake te mātauranga, te mōhiotanga me te māramatanga mō te kaupapa o Matariki, mō ngā kōrero mō Tāmaki Makaurau. E 50 ngā kāura, e 250 ngā ipu kina, ā, e 230 ngā pāua kua whakaritea hei whāngai i te tini. Ngā tohunga te manaaki. It's the epic finale of our celebration, isn't it? You know, of us all being together, then we all, yeah, it's sort of, and it keeps a memory of all that, that all that um, food that we ordinarily don't have through the year. Mm. Hey, so it gives you that lasting memory of, man, Matariki. Āpōpō ka whakanui tātou i a Matariki, ka whakatā te motu. Ka anga atu ngā whatu o Aotearoa ki ngā whetū hei arataki i te huarahi whakamua mō te tau hou Māori e. Mārena Mane, Te Karere. I a tātou e kōrero ana mō te ope o Matariki, hanei, kua whakatūmeke a New South Wales i a Queensland i Piripane kia riro i a rātou te mana o te whakataetae State of Origin i tēnei tau. I a New South Wales te paenga i te roanga o te tākaro hei tohu i te toa whakaihuwaka mō tēnei tau, ā, i reira ngā kare ā-roto e koropupū ana i mua i te wā tonu i te mutunga anō hoki o te tākaro tuatoru inapō. I toa a New South Wales, 30 ki te. te 12 i Piripane inapō, ahakoa ko Queensland kē te mūrau a te tini kia puta te ihu. Ko te pou toko o New South Wales a Nathan Cleary te tuahangata mō New South Wales i rere whakamua ai rātou 18 ki te kore i roto i te haurua hāora tuatahi o te kēmu. I whai piro a Queensland, paku mua tonu, paki, paku muri tonu hoki i te weheruatanga, engari auare ake ka toka tū moana tonu a New South Wales, ā, ko Cleary i whakawhiwhia ki te hōnore nui o te kaitākaro toa o te whakataetae State of Origin i tēnei tau. I wā koutou o New South Wales hoki, o, o Queensland, i wā koutou. New South Wales, ka pai tātou. Hoi nō reira te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā tohu huarere mō te wā Matariki e tū mai nei. Tipu ā-nuku kia huanui. Taki hoki mai anō ki te karere i tēnei rā e haere ake nei ko ngā tohu huarere. Ngā mata o te Ariki, he aha nā o tohu whakairia ki te rangi, kōpuretia ki te whenua, homai he tauhumi, homai he tauranea, Matariki, ko koia e. Ururangi kia tupore i runga Pohutukawa kia atawhai i raro Hiwa i te rangi kia mākohakoha He huarahi ngā karu o Tāwhirimātea. Hoi nō reira te iwi, kia matatengi ngā kākahu āpōpō mehemea kei te haere koutou, ka haere rānei koutou ki ētahi o ngā hautapu huri noa i te motu, engari mā Matariki e mahana ai te manawa. Hoi anō rā e te iwi, koinā tā te karere i tēnei rā e mihi ana Tūrou, Hawaiki.